Munyengo iyi ya ng'alulization, ndikapepese nonse Amalawi kuchokera ku Msanje mpaka ku Chitipa, Nkhotakota mpaka ku Mchinji, komanso maiko onse akunja amene mmasatira pologalamu ya Kung'alula, kunena kuti dzulo tidalephera kutulusa pologalamu imeneyi ya Kung'alula chifukwa cha zovuta zina. Inu mukudziwa kuti Malawi First padakali pano ikukonzekera mademo apa 8, ndipo zonse zokonzekera zili muchimake. Ndiye chifukwa chakutanganidwa ndi pologalamu imeneyi, ng'alulization idalephera kuti ituluke dzulo. Kung'alula kudavutirapo chifukwa cha ma busy. Iyitu ndi pologalamu imene tizapitirire, izakhalapo ndipo palibe amene atazayilese. Ndi pologalamu imene izapitirire ndipo tizangopitiriza kulankhula chilungamo. Ngati ineyo sindimaopa wina aliyense, ndizapitirira kungonena chilungamocho, makamaka kuwayimirira Amalawi osauka. Ndikukondwera kwambiri kunena kuti munyengo imeneyi ya ng'alulization anthu ena apezapo ntchito, makamaka ma activist ena onama. Uyo wa ku Area 25, kuli Area 25 kuli activist wina amene ntchito yake mbuyo mwinali yogulisa zipande, amagulisa masache musika wa Lilongwe komanso kumanga zimbuzi. Panopa ng'alulization itabwera yamuthandizira kuchita create nayenso kantchito kache, motero kuti panopa ali ndi ka Honda Fit. Mnyamata iye ayizi kuyenda bwino, moti anayiwaliranso kuti kwawo ndi kuzomba ndi mmene akupezera ndalama kuchokera kwa andale. Ubwino wake Amalawi alero si Amalawi owapusisa, amaziwa kunena kuti activist uyo ndi uyo wa genuine kapena uyo ndi wa fake. Ndipo ino nyengo ino imene tikukonza mademo ndi pamene Amalawi muti mumve zambiri, Amalawi muti muone zambiri, ndipo musamadandaule iyayi. Ndili osangalala kwambiri kunena kuti pamene ine ndi Malawi First tikukuyimirirani inu Amalawi, ndi kukutulukanso anthu ena olimbana nafe. Mtengo umene umaponyedwa miyala kwambiri ndi umene muli zipaso, motero kuti mukamaonera olo mapulogalamu ena pa MBC, akuluakulu okuti anakalamba kale koma kumazifuna kuti azikhala relevance ku dziko la Malawi, umangozowa kunena kuti ndalama anakonza, ndalama didampereka Yesu. Choncho Amalawi, khulupirirani kunena kuti ng'alulization ilipo ndipo sizatha, ndipo ine ndidzangopitirira kuyima pa chilungamo. Purezidenti Chakwera anali kumpoto, ndipo kumeneko wazichokako mwina lero kubwerera madera osiyanasiyana kumene amakagwira ntchito. Koma ine ngati the DC ndikuona kuti ulendo umenewu wakumpoto inali lost opportunity, chifukwa nthawi imeneyi ndi pamene akanaonesa chikondi kwa malemu Saulos Chilima. Akanakhonza kuyima pamalo pamene panachitika ngozi paja ndikukaperekapo ulemu, komanso kuja kumatchedwa kumwambo wa Angoni umene unali kumenekoko masiku apitawa zanairo, inalinso nthawi imene anthu akumeneko akanapereka ngakhale one minute silence yokumbukira malemu komanso anthu onse amene anafa pa ngozi imeneyi. Komano tikamanena kuti dziko lino lilibe ma advisors, ma advisors a president onse ni makape okhaokha, chifukwa nthawi yomuchita advise president amene amakhala ndi busy schedule inali imeneyi. Koma taona pamwambo umene uja ngakhale one minute silence panalibepo, komanso olo kuti kuchita visit the scene imene inachitikira ngozi panalibepo. Chimene anaziwa iwowo ndikungoyitanisa mafumu ndi anthu amatchalichi ndikugawa ndalama kukapepesa, koma opepesa yonse ndikungogawako ndalama. Ndiye nkumadabwa kuti kodi mwambo umenewu ndiye uti? M'Malawi munotu tikamanena kuti mwalowa chiwanda, mwalowa satana, Amalawi mumvesese, chifukwa panopa satana uja wazera kwa anthu andale, ndipo anthu andalewo ali ndi ndalama zoopsa, ndipo kuchoka pamenepo wakalowa kwa anthu opemphera komanso mafumu. Panopa mafumu ndi anthu andale ndi anthu opemphera anataya chikhalidwe chathu. Chikhalidwe chija achipotoza tsopano, ndipo ndipofunikira iweyo kuti iwe Malawi usamale kwambiri pa ndalama imene ukulandirayo. Uzizifunsa ukamalandira ndalama iyo, ukutumidwa kuti ukapange propaganda komanso ukutumidwa kuti ukaphe munthuyo. Ukamayilandira ndalamayo, uzizifunsa kunena kuti, kodi ndalama imene iyi ndikulandira kuti ndi yachani, ndipo yachoka kuti? Tikunena pano, Livingstonia Synod yagawanika. Pali tsopano azibusa kapena chalichicho chili ndi ma followers tsopano a mitundu iwiri. Pali ena osapota Chakwera, ndiye pali ena osapota makandulo. Azibusa agawanika chifukwa cha ndalama. Khaati khambuyo analandiraponso galimoto, ndiyetu basitu a general secretary akumeneko susukani, basitu angopanga za ndale basi, ayiwalira za mawu a Mulungu. Kunja kuno kuli anthu a fake kwambiri, azibusa a fake, azifumu a fake, amene anayenera kukhala pasogolo kuonesesa kuti chilungamo chikuyenda. Koma m'Malawi muno anthu akungoyang'ana ndalama basi. Ndi chifukwa chake zinthu zambiri zikuwonongeka, anthu akuvutika muno m'Malawi. Kuchokera nthawi ya Bakili Muluzi, nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika, nthawi ya Joyce Banda, nthawi ya Peter Mutharika, inali nthawi imene ngakhale alimi ankanjoya, alimi ankanjoya. Ndipo izi zikuchitika muno Malawi zambiri zikuchitika zinzachilendo, chifukwa mbuyomu kunalibeko zimenezi. Mulimi akati akalima olo fodya wake, amapezeka kuti akapita naye ku auction, ngati sanamusankhe bwino fodya uja, amamuwuza kuti fodya amene ubwerere naye ndipo ukamusankhenso kawiri, kenakonso amampitisa ku auction. Koma pano tikunena pano, Amalawi ziwani kunena kuti alimi ambiri ochokera ku Central Region, alimi ochokera ku Eastern Region, Southern Region, makamaka kumachinga kuliwonde, kumachinga uku, alimi alandidwa mabero awo a fodya kupanda chisoni mmene mfodya amavutira muja. Koma boma ndikukalanda alimi fodya wawo, ndikumugulisanso kawiri, ndikumachita force kuti asaine mafomu. Chikhalire nicho kalero amati pali process imene imatchedwa kuti RG, return to the grower. Koma panopa boma ilili, popeza ndilokuba, likuba ndithu ndi alimi omwe, kuwabera alimi fodya wawo. Zinthu tu Malawi munomo zasokonekera. Tikamanena kuti ku Malawi kuno palibe chimene chikuyenda, olo awa a MRA tikunenawa, MRA yafika tsopano pa chiwewe. Malo mokuti ichite promote Amalawi amene akupanga bizinesi muno m'Malawi, dziko lawo lomweli, ndalama yawo siituluka, koma iwo ali busy kuyikira kumbuyo amwenye ndi azungu. Munthu m'Malawi ukangokhala ndi bizinesi yako, ndi pamene akukuchita suffocate. Ukagula katundu kunja, ngati ili kontena, uziwe kuti kontena imeneyo uyilipira ka 6, akumakulipirisa duty. Pakapita nthawi ndikukuuza kunena kuti, "Ah, tinakulakwitsirani kukuchitirani calculate duty ija," ndi amakulemberanso kalata kuti upereke mamiliyoni ena. Ukapereka mamiliyoni amenewo, ikubweranso MRA ija ndikuza kuuza kuti, "Ah, nthawi ijayo tinalakwisa, tinayiwala kukuyikirani penalty kapena fine," atiso akulipirise kawiri. Kodi pano munthu uyu apumira kuti? And MRA yafika saizi yomachita calculate okha amene tikuchita calculate ndalama zimene wapanga munthu pachaka. Iwe iweyo uli ku nyumba, iwowonso ali ku maofesi kwawo, osakuyitana. Chikhalirenicho munthu iweyo ukumachita remit china chilichonse. Yafika sono pa chiwewe chokuti akungoyitenga sopano MRA ija ngati ya personal. Zinthu m'Malawi muno sizili bwino. Tikamanena kuti Amalawi tulukani pa 8 pano tipite ku ma demo, ena sakumvesa, ena ndi pamene sopano akumabweresa mapropaganda awo osiyanasiyana. Koma tafuna tikusimikizireni kunena kuti ine ndine Bon Kalindo, the DC, sindimaopa wina aliyense. Ati mwakonza mapulani anu okuti mulepherese mademo, komanso ati mukandichite attack. Iyayi, tabwerani, tabwerani muzandichite attack ineyo. Mwakonza anyamata ku Lilongwe, kukonza anyamata timu ina ku Blantyre kuti muzathane ndi Bon Kalindo. Iyayi, takulandirani. Sikulo ndi pa 8. Ndikumemezeni Amalawi amene mukuvutika, amene mukukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, kuti tiyeni osaopa pansewu, tiyeni, dziko lino ndi lathu. Ndipo ndikuthokozeni anthu amene munapita kumwambo umene wa Angoni ku Mzimba, makamaka inu amene munazunzidwa kumeneko. Tipemphe inu amene mmakonza miyambo ya chikhalidwe kunena kuti musamawayitane anthu ku miyambo ngati imeneyi kuti muzikawazuza kapena kuwapangisa manyazi. Zimene zachitika kumene kujako ndi zinthu zopangisa manyazi, kuti journalist Saulos Thindwa akazunzidwe, akayambe kumapushidwa ndi apolisi ochokera ku State House kuti asamajambule. Mwambo umene ujawo sunali wachakwera, anachita kuyitanidwa. Chimodzimodzinso zipani zina zija zinachita kuyitanidwa. Panalibe chifukwa chokuti mukasanduse mwambo wa chikhalidwe ndikukhala wandale. Izinso zimachitika nthawi zina miyambo yosiyanasiyana, kaya chiwanja cha Ayawo, mulakho wa Alomwe. Tiyeni tiziyayitana anthu kuti tikachite celebrate chikhalidwe. Zimene zachitika zija ndi zinthu zopangisa manyazi kwambiri. Tikuthokoze iwe Saulos Thindwa, ndiwe nyamata tolankhani wolimba mtima, ndipo unayima nji kuwauza apolisi aja, wa polisi uja amene akutenga ngati polisi ndi ya amache, ndikumuuza chilungamo kunena kuti mwambo umene uwu ndi wachikhalidwe, ndipo anayenera kuti asakutchinge kapena kukukankha kuti ati kumakuopseza kuti akulande kamera. Umenewo ndi uchisiru kwambiri. Ndikunena ndi iwe wa polisi wa ku State House amene umamutchinga mtolankhani. Atolankhani ndi amene amafalisa mauthenga, amalemba nkhani, amaziwisa ziko zosiyanasiyana, ndipo kuli ufulu pa ziko lonse lapansi. Ndi chifukwa chake mmaona olo atolankhani ena amapita ku nkhondo ndikumakajambula zipolopolo zikuyenda osamuombera, chifukwa umenewo ndi ufulu wa atolankhani. Koma kunoko tili ndi apolisi ena makape kwambiri amene ali ku State House, amene sakudziwa kuti akati kodi mwambo wa chikhalidwe umakhala bwanji, kodi akati akufuna kuteteza president wa ziko ndi asajambulidwe. Mmafuna kuti pamene pajapo mukabeko shine, mukaoneke ngati iniyo ndinu madolo pamene mukuyandikira kuzisankho. Ndi uchisiri weniweni umene mwapanga inuja, kumakatchinga atolankhani ndi kumakafuna kumalanda kamera, kumaopseza. Ayi, mwalephera kugwira ntchito uko kumpotoko. Bwanji simu ngati iwe uli dolo, bwanji sunamuuze president wakoyo kunena kuti bwana, tiyeni mukapereke apopo ulemu? Kapena iye bwanji sunamuuze kuti apapa tiyeni nafe tiyase makandulo athu? Sipaja mukulesa makandulo, paja mukulesa tu, mwaopseza kuti muziyamanga Akatolika amene atazingopemphererabe za Chilima. Tsopano inu ngati zikukupwetekani zopempherazo, inuyo osangoyambisa mwambo wanu bwanji? Kumtundu kwanuko kulibeko amene anamwalira achibale anu? Mukanangoyambaso nanu mwambo wanu woyasa makandulo ndikuti muzishulushana ndi amene wawa Akatolikawa. Ndiye mmanga angati? Muwamanga angati? Mukafuna kuti muziopseza anthu, mmanga angati? Ndiye mmanga chalichi chonsetu, ndiye mmangasotu a UTM onsetu, chifukwa ndiye ziliko tu, ziliko. Simunati muziona, simunati miyambo imeneyi ya makandulo ilipo. Ndipo inu a UTM komanso inu Akatolika, osasiya, osaopsezedwa ndi munthu amene akufuna angoyamba makandulo ache, koma zoopsezana kulibe. So ino ndi ziko la democracy, palibepo chifukwa chokuti wina chazikazitengera matama ngati ife ndife ana amache. Ayi, palibe zoopsezana kumademo, kulibenso zoopsezana muziko muno, mulibenso zoopsezana. Ine ndine Bon Kalindo, amene akundifuna ndipeze kumademo. Paja mwakhala mukumandisakasaka, koma ine sindimaopa. Bon Kalindo, the DC. Amene wachitisa anthu ambiri kuti azidya kanyama. Ntchito za ine zikupangisa kunena kuti anthu ena apeze kantchito, oti pakana MRA achita fund program pa MBC yokuti ma azisuzo anzanga apezenso nawo kanchere. Tithokoze kwambiri the DC kuti akuchita create ma jobs anthu osiyanasiyana.